Bru Daily News nai tongnai joto rao no aini skangther wo aini khakchangmo hambai yaphaih ou. Tini yo chung kaukma sa salaima tong ou. Abo khe laithangnai sakholpheh sning May tal wo chini Bru broi bsa keha, broi bsa le ongsi ya, sihkhla keha, bung khe keha Maharashtra wo, Maharashtra ni keha rchahmung Sur Samriddhi, Maharashtra Sur Samriddhi hingma wo bung khe aro wo runner up number 2 wo mai mi, skang skang wo pho bung rchah saphai mano. Rchah saphai hing pho, bodei khe taoh dei khe achievement ongmo ma le chung si ya khou. Khe bo khe keha chini Bru baoh wo man, mane Bru manang wo man keha maimo ma se, joto chung khakchang khroh nai se, abo baoh ye taoh wo chung bung bai kaukma salai nai. Taoh khe chung kaukma salai nai, skangther wo, taoh wo chung kaukma salai ma khe video bai khe ye keha chung salai nai, bung khe ro wo tong ya ni, bung khe keha Maharashtra Nagpur wo se bung khe tong ou, aro se lekha pore ye bung khe tong ou, abo mi chung khe video bai salai nai. Video khe aini khaha video ong nai, bini khaha video ong nai, abo no nang video wo sasuh kchaping baohping pho nang bchi rung nai hing ye skangther wo ang nang no khoma saing ou. Poila wo chini khasang phi no skangther wo bo Bru Daily News ni dei yo khakchangmo hambai yaphaih ou. Khe nung no bo Bru Daily News wo nung nini somoi rangzag no khui ye bo Bru Daily News ni dei yo phaiphi baoh ye nung no khakchangmo hambai yaphaih phi ou. Bru Daily News and Entertainment no pho ang bari khe khakchangmo yaphaih ou, bung ang no reing hing ye aini interview lamo ni baoh ye khakchang ha. Akhe taoh wo chung skangthaoh wo kaukma sunglai ma khe bo se, nini mmung bai, akhe nini mmung nung no reing yagmo, ang khe nouh wo reing yagmo phungthou, keba le nini broi pal tla pal reingmo phungthou, abini khuiphi ye nung no para kho wo emne reing yagmo rao, chung no Bru Daily News nai tongnai rao no chung sisa nung sa khnara di. Aini mmung khe Khasrangti Reang hing yag ou. Arpho chrai phangsning ang no mmung phahmo khe Thansangyi hing ye phah ou, no khe kau skam mmung. Arpho tre jang documents rao loh wo hakcha rao je thing yo pho khe Khasrangti Reang hing ye hing yag ou. Acha, taoh chung khnalai ha, bini mmung rao khe bung no reing yagmo rao khe bung chung khnalai ha. Taoh khe chung tre thaiha wo thannglai phi nai. Abo khe, taoh khe taoh wo nung le buktui zaga wo tongphi, akhe nini para le buktui yo phi, abo sisa sa khnara di. Ang khe taoh wo Nagpur wo tong ou, Nagpur Maharashtra wo. Aini para ni mmung khe Asapara. Acha, taoh chung khnalai ha, bini para khe, bini para rao khe, bung taoh khe taoh wo tongmo rao chung taoh wo khnalai ha. Khe taoh wo chung uchih sunglai phi nai. Taoh khe taoh wo nung tongmo zaga Nagpur le, nung le bekhe tma khe thanngphi mi, abini khuiphi ye, nung phuh wo nching yo so Nagpur wo le tong ye phi mi, abo sisa chini Bru Daily News nai tongnai rao no sa sa khnara di. Nagpur wo ang phaimo ni karon khe lekha pore naima ni baoh ye. Nagpur wo ang 2008 nching yo se phai ou ro, class 4 ong phuh wo nching yo lekha pore naima ni baoh ye. Taoh wo chung kaukma khnalai ha, bung Nagpur wo tma khe baoh wo thanng mi, mphuh nching thanng mi hingmo ma le chung khnalai ha. Khe chung tre kaukma sunglai ma khe kho sni yo chini Bru Daily News nai tongnai rao no ang pal saimchumo le. Taoh wo chini Khasrangti Reang ni bini pho YouTube ta keha khusa toimo tong ou. Abo no nang bo video naithaoh pai khe thanng ye check out khe nai hing ye nang no pal ma saing ou. Bini YouTube channel ni mmung khe Khasrangti Reang Official hing yag ou. Ong khe bo video paithaoh khe nang bo video naithaoh pai khe thanng ye bini channel no nang check out khe ye subscribe khe lai di, bung no pho nangkhruhlai di. Khe taoh wo chung tre sunglai ma kha bai thanng na. Khe taoh wo chung uchih sungphi ma khe, Nagpur wo nung thanngmo le snung ni hing thanng se hing nung sa ou. Khe abo nung snung ni thanngmo ma le taoh khe taoh wo jora nung bsa jora snungphi ha, na school de snung tongphi kho khe bele college wo de, abo masa, ang khe college ong mi khe, buktuima college wo le nung hahphi abo sa sakhnari di. Chini Bru Daily News nai tongnai rao no. Ang khe taoh wo MSW final wo pore tong ou. Aini college ni mmung khe Tripura College of Social Work. Tre keha semester pai khe master degree pai nai ha. Bo Maharashtra wo, Maharashtra Sur Samriddhi hingmo ma le tma phi? Abini khuiphi ye bo Sur Samriddhi wo le nung le brekhe thanng participate phi mai mi, brekhe si ye participate phi mai mi, sisa sakhnari di. Bo ang snungmo khe classical music snung ou, skang phuh wo, class 7 phuh wo nching snungmo, class 10 pai khe bera hoih ha no khe. Ong khe aini gap ong thanngmo khe bosi douh ong thanng ha. Arpho bo mol khe uchih ha chini in-charge bai, jepho Sangeet bai Visharad khe di hing yag mi. Snung souhpai di hing yag mi ong ha na. Ong khe abo khe khe ye no ang uchih ha practice start khe phi ha. Abo ni chini music ma'am bai khe WhatsApp wo keha message hoih ha no khe bo Sur, Maharashtra Sur Samragni hing ye keha singing competition Nasik nching organize khemo ma. Ong khe Nasik nching phathar rao brouh ong khe to, brao to online se khe hoih nai. Ong khe final wo khe Nasik wo thanng nai, abo dei khe ong ha. Ong khe abo ong mi online no ang pho hoih ha lo ha, first, second, third round lo no select ongpai ha. Ong khe final wo khe Nasik wo ma thanng ha. Aro wo all over Maharashtra nching yo phaipai ou, ong khe Gujarat nching pho no tong ou, abo dei khe betha brouh gbangma wo aini final selection ong ha hing khe. Acha, nung no keha knoi sanai tong ou, ang pho ang nijer pho no si ou, skang rao pho nung emne chini Bru gan rao pho no rchahlai ha, are hing ye khna ou, khe chini Bru ni keha rchah nkrung, aing khe le pal no, aing khe steh phangching yo chung silaimo se, Jati Hamreang. Abo bung bai pho no rchahlai ha hing khna ou. Khe abo le nung bung bai rchahlaimo le tma tma gan phi, ong khe tang suh so le nung Kaubru gan rao le rchah phi ha. Ang no, chung no sa sakhnari di. Ang rchahmo asuh bang le bang ya kho, je tangba tangdouh chouh se rchah kho. Ang poila rchahmo khe RL bai ZN bai rchah ou, o Yaloikma hingmo ni. Ong khe tre tangha pho no brao bai no rchah ha, abo ni Ata Jati Ham bai khe Khaphang Khumbar hingmo ni. Ong khe Lalsanga bai pho gan tangha rchah ha, Ogroi Nangma hingmo. Abo ni taoh wo gan phai tong ou aini, gan tangnoi, Ata Jati Ham bai no abo pho. Torongo Wadeingbu hingmo bai, ong khe Nung no Choung dei Choung dei hingmo. Abo khe ye total tangdouh ka ou na. Khe tre kaukma chung khnalai phi nai. Khe skangther ang taoh wo nrao no, nrao nai tongnai rao no samchumo le, bo video no thaoh ya ha ni nailai di. Mam sing khe tre chung sung khnanaima gbangma tong kho. Khe, ong khe sasa ong thing nangmo de khe bini bung brekhe ye kosto mosto khe ong sa phai, abo deima rao pho chung sunglai nai bo ye, nang kaham khe nai tongnai hing ye, nang joto no skangther wo ang uchih pal saing phi ou. Taoh wo uchih chung tre kaukma sunglai phi nai. Abo khe nung bo performance khe thing yo le rangkhau poicha dei yo de ong ha, khe ba le tre lama dei ong khe emne hing thing thanng thing rao le, nung le keha broi ongphi tong ye, bikhe, aro wo nini khaukchuimo de tongphi, khe tre juda dei yo khe de khaukchuimo rao, nini khaukchuimo ma no sisa chung no sakhnari di. Khaukchuimo to je thing zaga se tong ba. Khaukchui mi hingmo khe judala khaukchui phaimo le chini khe le rang no. Arpho ang khe ro RSS wo ni hostel wo pore tongmo, ong baoh ye ro je khorso ongmo brao se loh khe himba hing khe ang samo nching aini selection, final selection khe ye Nasik wo thanng nai nang mi hingmo khe kau kroi hing ha, chung no loh khorso khe nai hing ye. Ong khe somoi yo simo ong baoh ye train pho ticket khe saomai ya, ong khe lo waiting, waiting ong baoh ye train bai thanng ya mani khe bus sleeper bai khe no ticket khe ye thanng ha, ong khe aro tongnaima zaga lo ha byabostha rao pho no RSS ni brouh rao no khe pai ha, aro Nasik ni branch wo tongnai rao, brao se loh kaham khe ye final pai ye pho ang no uchih ha return phai ya naima, khe ticket khe naima rao loh ha brao no khe ha ro chini hostel ni in charge rao no online booking khe ye no kaham khe no ongphigra ha. Taoh wo chung uchih khnalaiphi ha bini deing yo. Acha, taoh wo chung uchih sunglaiphi ma khe bo se, khe taoh wo jora khe nung taoh wo mainai Maharashtra Sur Samriddhi keha khorang ni malaimo ma wo nung runner up le mai ha. Khe abo ni khuiphi ye taoh bo runner up mai phimo ni khuiphi ye skang skang rao pho nung emne award dei tma dei khe maimo rao le nini le tong tongphi na kroiphi de, abo chini nai tongnai rao no sasa khna ra di. Isor hiyamo bai no ro Maharashtra Sur Samragni hingmo le second mairuh ha ang. Ong khe tre maimo bon slái skang pho no ang Voice of Vidarbha hing ye keha competition wo pho no thanng ha semi final jora. Abo khe semi final khe Bhopal wo, Madhya Pradesh wo. Aro thanng no phaipai ha, arpho aro le final jora souhmai ya ong thanng ha, asuh practice rao pho no kroi ni baoh ye. Ong khe school ching rchah sa phaimo ba, school rao wo to first mai ou, Judala se college wo pho first mai ou, ong khe abo khe second pho mai thanng ou. Taoh jora le college wo le pai tongram no ha. Taoh chih chung khnalaiphi ha, bini deing yo, bekhe bung award maimo rao, tma rao chung taoh chih khnalaiphi ha. Abini khe, taoh chih chung sunglaiphi nai, taoh jora wo nung rchahmung wo asuh haba kaha. Akhe abo haba kamo le nung sbo no nini mahinai srei, Hindi kau mantra srei hing khe, credit ong ha na, abo le nung sbo no rinai, rom di, nini mma mpha no de nung riphi nai, keba le nini tlaha pal, broiha pal de, keba le nini master de, keba le nung no keha motivation rinaima brouh de tongphi, abo chung, bo chini audience nai tongnai rao no sisa sa khna ra di. Rchahnaima wo ang motivation maimo khe chini music teacher no. Ma hing khe ang chrai phang sning se classical music snung chumo, hing khe abo snung anaima ang no moka rinai khe chini in charge ong ha na, chini hostel ni in charge. Bini baoh ye no ang classical music snung mai ha. Ong khe bera pai pho no uchih ha snung phi di hing ye asuh khe ang no motivation rinai khe bo Chitra didi no ong ha chini in charge, ong khe music ma'am bung pho no betha saohthaih ou ang no phrung anaima wo, ong khe bung taoh wo bung choungmo khe ang no buskang wo bikhe le tuibi mai, tre buskang jora wo ang no bikhe hoih mai, abo dei khe brao keni ni no chounglai ou, ong khe ang pho no choung ou. Taoh chung khnalai ha, bung sbo no credit ri mchuma le, khe, are no, brouh mnusu ni mma mpha ni khui pho, master dei dei ha, keba le tla pal dei dei ha, bre pal dei dei ha wo, gbangma motivate khe ye, khe mainai brouh tong ba. Ong khe taoh wo tre chung chih tre buskang khaoh bai hinglai phi sna. Taoh wo chung sungwanma kauthai khe, buskang wo le nung bsa jora wo le, nung bo rchahmung lama wo haba lai choung tong. Jemon rom di, chung India wo top level khe ye rchahmung wo chung simo khe, chung joto pho, taoh wo chini Bru Daily News nai tongnai audience rao, chini family rao pho sipai ou, Indian Idol hing khe. Abo deima rao wo nung thanng le choungphi ya de khe tre abo deima ni khuiphi ye tre lama dei yo de rom choungphi abo chini nai tongnai rao no sisa sa khna ra di. Buskang wo souhma le betha choungmo gbangma no, taoh wo ang ro jora wo to second mai ha, hing khe bo ni slái buskang tre bikhe kaham mai no hing ye abo dei khe ye tre ang practice pho no tong ou, ang saoh pho saohthaih tong ou, hing khe tre reality show rao wo thanngmai naima khe ye ang choungmo tong ou, aini target kchu le tong le tong ou, abo ni khe ye ang taoh wo betha saohthaih pho tong ou. Taoh wo chung uchih khnalaiphi ha, bini deing yo chung opinion uchih khnalaiphi ha, bung bre bre khe ye buskang wo haba lan choung tong chung khnalaipai ha. Khe taoh khe chini program katha anma khaoh bai chung thanng na, bo kauthaima no last phone ongthou tini ni program le. Akhe last, are pho, last hing pho kathaohmo hing phi pho, kau sung nai le gbangma no tong ou, are hing phi pho chung tini ni jora wo khe bo suh no mthaoh nai. Abo khe bo se nung chini Bru bajama, nung chini Bru bajama rao no le, nini deing yo keha motivational message de ong ha tma, mungha suh message chini Bru bajama no nung rimchumo rao de tong, abo sisa sa khna ra di. Chini bajama no ang kau samchumo khe, nrao choungmo no thik khe choung di, hing khe nrao ni target kchu ong tong khe, abo no le success ma jora wo le brekhe abo no le pura khe mai. Abo ni khe choung ye nung choungmo mang ya man khe ye nung abo no bang practice pho khe di, hing khe abo ni khe betha saoh pho saohthaih di. Hing khe waiha ya waiha le success mai nai, hing khe waiha suh fail ong thanng pho nung kha dukho ong ye bera ta hoih di abo kam no. Tre se abo ni ching yo brekhe le tre buskang thanngmai nung hing snung anma khe choung ye buskang thanng di na. Acha, taoh chung khnalai ha, kaukma kaham kaham khe buktui dei yo bung raisa phi, buktui yo tong ye ma tang phi, khe bung le buktui para ni phi, khe bung le bini educational qualification rao le bung bsa phi, abini khuiphi ye tre tre juda juda chung kaukma kaham rao khnalai ha, hing khe bini deing yo snung lanma rao pho no chung khnalai ha. Tini ni jora le bosuh no ong khe video pai ri ya khosni yo, nrao no samchumo le bo se, taoh bo chini mkhuiyouh ni pho keha YouTube channel tong ou, abo link, description no ang link ri nai, nang bini channel no pho sa subscribe khe ye, nang bung no pho nangkhruhlai di, bini to new channels ko, bini khuiphi ye, nang kta khe ye bo Bru Daily News wo 73% khe subscribe ya khoma se aing, bo video no nainai, video bo yo nainai tong ou, abo 73% ba, tma ja so khe tong mi, uaingsouh ye nang subscribe khe nai hing ye nang no pal saing ou. Mami sing khe subscribe mo le maha pho thanng ya, nang keha motivate, keha ang no khabahcha rimo ma kau chouh se, subscribe mo ba wo le, nang ni maha pho loss thanngmo kroi, khe aing pho no lab ongmaimo kroi. Abo ong mi nang uaingsouh ye nang no joto no ang yak khlum ye pal saing ou, joto no subscribe khelai di. Ong khe aini video, bo Bru Daily News ni video no juh dala nai nai man hing ye pal saing ye, bosuh jora no tini ni program le kathaoh ri ha, joto no khakchang ha.